Acostumbra parar el estornudo cuando viene la... No lo hagan. Detener un estornudo puede provocar derrame cerebral o también puede provocar algunos desperfectos en sus oídos. Imagínense, tienen una bomba que está por estallar y le ponen encima una cubeta y piensan, ya la arreglé, ahora no va a pasar nada, y ¡paz! Y entonces estalla la bomba. Junto el ganador de récord Guinness en estornudos mantuvo estornudando en 977 días y produjo algo así como 1.000.000 de estornudos. El estornudo alcanza la velocidad más o menos 60 kilómetros por hora. Dicen que 160, pero es una tontería. Hay quienes estornudan chiquito. Bueno, este estornudo no vale para el récord Guinness y tampoco es peligroso. Hay 3 tipos de estornudos. Los estornudos fóticos. Disculpe, tengo un estornudo fótico. Que ocurren cuando salimos a la luz solar y entonces solamente da el primer flachazo. Eso ocurre en más o menos una tercera parte de la población. Con unos lentes basta para arreglarlo. Luego están estornudos por alergias. Quiere decir alguna partícula que nos causa reacción alérgica, entonces estornudamos inmediatamente. ¡Qué bonita florecita! Y al último son los estornudos por gripe. Los estornudos con ganas. Esos alcanzan más o menos unos 25 metros. El primer remedio es presionar la lengua contra los dientes superiores, así. Segundo es tomarse el labio superior y apretar. No se hagan bolas. Lo más importante para no tener estornudos por gripe es vitaminarse, comer sano y vitaminarse bastante con vitamina C, muchos jugos, mucho limón, mucha guayaba, mucha fruta, mucha verdura. Eso es lo que va a conducirles a una vida sana. Y no se olviden cuando estornuden cubrirse la boca, no taparla, pero cubrirla para evitar contagios a otras personas. Adiós.